«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Документ. Документ. Поддельный документ. Ялған документ. В Башкирии полиция возбудила более 30 уголовных дел из-за подделки документов, связанных с коронавирусом. Башҡортостанда тажлы вирусҡа бәйле ялған документтар төҙөлөү арҡаһында полиция 30-ҙан артыҡ енәйәт эше асҡан. В Башкирии полиция возбудила более 30 уголовных дел из-за подделки документов, связанных с коронавирусом. Башҡортостанда тажлы вирусҡа бәйле ялған документтар төҙөлөү арҡаһында полиция 30-ҙан артыҡ енәйәт эше асҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».